Le garçon entre dans le hall vitré de la grande villa, ses baskets humides laissent des traces sur le marbre poli. Dans la piscine intérieure, immense, éclairée par la lumière de l'aube, un fauteuil roulant est garé au bord de l'eau. À quelques mètres, un homme, la cinquantaine, la peau pâle, assis dans le fauteuil, regarde la surface tranquille, comme s'il y cherchait une issue. Le garçon avance, pose son sac au sol, enlève son sweat trempé. Il porte un short de bain, ses épaules fines frissonnent sous l'air climatisé. Il n'a pas peur du froid. Il fixe l'homme immobile, qui tourne à peine la tête vers lui, sourcils froncés, comme dérangé par un visiteur trop bruyant pour ce silence de verre. « Pourquoi t'es là ?» demande l'homme, la voix rauque. « Je viens te guérir. » L'homme rit, un rire bref, qui se casse dans sa gorge. « Me guérir? Tu vois pas? Je suis fini. »« Non, » dit le garçon. « Moi je te guéris pour tes restes. » L'homme se penche un peu, surpris par ces mots. « Mes restes? Tu sais ce que ça coûte de réparer ce corps ?» Le garçon ne répond pas. Il s'approche du bord de la piscine, se penche, effleure l'eau du bout des doigts. La surface se ride, se plisse comme une peau vivante. « Tu sais nager ?» dit le garçon sans le regarder. « Avant oui. Maintenant. » Il désigne ses jambes mortes d'un geste las. « Je suis un poisson sans nageoire. » Le garçon sourit. Il se retourne, plonge un regard sombre dans les yeux du millionnaire. « T'as peur de l'eau maintenant ?» Un silence. L'homme baisse les yeux vers ses genoux, que ses mains serrent parfois, comme pour rappeler qu'ils lui appartiennent encore. « Je sais même plus si j'ai peur ou si j'ai juste froid. » Le garçon plonge, sans prévenir. Son corps file dans l'eau claire, une traînée d'air, des bulles. Il disparaît, ressort plus loin, au milieu du bassin. Il flotte sur le dos, bras écartés, yeux ouverts vers le plafond de verre où glissent les premières lueurs roses du matin. « Viens, » dit le garçon, sa voix résonne dans l'écho du bassin. L'homme secoue la tête. « Arrête tes conneries. »« Viens, » répète le garçon. « L'eau te portera mieux que ton fric. » Il nage vers le bord, s'accroche à la margelle près du fauteuil. Son regard est si calme qu'il glace le millionnaire plus que le marbre. Sans bruit, le garçon tend la main. Le millionnaire hésite. Il s'épenque. L'heure doit se frôler, minuscule contact d'électricité. Finalement, le garçon attrape son poignet. Il tire. L'homme résiste. Puis cède. Le garçon l'aide à glisser du fauteuil, à se laisser glisser sur le sol. Les jambes inertes raclent le carrelage. L'eau clapote, impatiente. Le garçon l'enlace, doucement, et ensemble, ils basculent dans la piscine. D'abord, c'est le choc du froid. L'homme s'étouffe presque, agrippe l'épaule du garçon. Le garçon le soutient. L'eau referme ses bras autour de lui, le porte à moitié. Il respire fort, haletant, les gouttes salées coulent sur ses joues, se mélangent aux souvenirs qu'il ne veut plus nommer. « Respire », dit le garçon. Il le guide vers le milieu. L'homme flotte, lourd, ses jambes ballantes comme des ancres mortes. Le garçon reste derrière lui, ses paumes sous ses omoplates, le maintenant à flot. « Je te guéris », murmure le garçon. « Comment tu vas faire ?» demande l'homme, la voix presque d'un enfant. « Je vais pas toucher tes jambes. Je vais laver le reste. » Et il rit. Un rire léger, presque moqueur, presque tendre. Un rire de gosse qui sait qu'on ne comprend jamais ses miracles. L'homme ferme les yeux. Les minutes s'étirent. Il dérive, comme un cadavre qu'on refuse de couler. Mais peu à peu, il respire mieux. Les muscles de ses bras se détendent. Son cou se relâche. Le garçon tourne autour de lui apprend à sentir l'eau comme une mère qui berce. Il plonge, revient, tire doucement ses épaules, lui montre comment basculer sur le dos, comment écarter les bras pour ne pas couler. Le millionnaire rit à son tour, un hoquet de surprise quand il réalise qu'il flotte sans s'accrocher. Des éclats de soleil traversent les vitres, frappent la surface. L'eau devient or, lumière mouvante. Le garçon chuchote des mots dans une langue que l'homme ne comprend pas. Peut-être un sort. Peut-être un souvenir. 20 minutes passent, peut-être une éternité. Quand l'homme ouvre enfin les yeux, il ne sait plus vraiment si ses jambes bougent ou non. Il n'en a plus besoin pour rester à la surface. Il nage, mal, maladroit, mais il nage. Comme un corps entier. Comme un reste qu'on ramasse pour lui redonner une forme. Au bord, le fauteuil l'attend toujours. Mais il n'est plus pressé d'y retourner. Il sent le garçon le tenir par la nuque. Et quelque part, au fond, il sait qu'il n'est plus seul à flotter. Le garçon le maintient à flot encore un moment, puis le lâche doucement. L'homme reste immobile, il bat des bras, maladroit mais libre. Il sourit pour de vrai, cette fois. Un sourire qu'il n'a pas sorti de sa cage depuis des années.
Le garçon le regarde faire, puis disparaît sous l'eau. Une ombre fluide, un poisson, une promesse. L'homme lève la tête, cherche le gamin du regard. Il réapparaît derrière lui, ses mains appuient sur ses omoplates comme pour l'ancrer un peu plus, puis il pousse, encore, jusqu'au bout du bassin. Arrivé au mur, l'homme s'y agrippe. Il reprend son souffle, le front contre le carrelage froid. Ça suffit? Souffle-t-il. Le garçon rit encore, secoue la tête. Pas encore. Viens. Il l'entraîne vers le fond du bassin, là où la lumière est plus profonde. Ils s'immergent ensemble. Le millionnaire retient son souffle, sans la panique revenir, mais le garçon pose une main sur sa poitrine, l'autre sur son front. Il ferme les yeux. Tout s'arrête. L'eau, le temps, les souvenirs. Quand ils remontent, ils sont plus loin, au centre. Le silence pèse, lourd comme un secret. « Regarde, dit le garçon. » Il montre la surface, lisse comme un miroir. « Regarde-toi. » L'homme voit son reflet brisé par les vagues, un corps difforme, mais debout dans l'eau, droit. Et à côté, le garçon, droit aussi. Deux silhouettes fondues dans le même bleu. « T'as plus besoin de jambes quant à ça, » murmure le garçon. « De quoi ?» Le reste. Un long silence. L'homme ferme les yeux, laisse l'eau lui rentrer dans les oreilles, dans la bouche, dans les souvenirs. Il entend une voix, celle de sa mère peut-être, celle de l'enfant qu'il a été avant les tours de verre, les comptes bancaires, l'accident, la chaise roulante, les murs de marbre et la solitude. Il rouvre les yeux. Le garçon n'est plus là. Il tourne sur lui-même, affolé. Personne. L'eau clapote, moqueuse. L'homme panique, boit la tasse, ses bras battent la surface. Il manque de couler. Et soudain, sous l'eau, une main le saisit, tire, remonte, éclate la surface dans une gerbe de lumière. Le garçon est là, riant, haletant, ses yeux brillants d'une colère joyeuse. « Pourquoi t'as eu peur? Je croyais que t'étais parti. »« Je pars pas. Pas tant que t'as pas fini. » L'homme rit à son tour, un rire qui se mélange au sel et au chlore. Il se laisse flotter à nouveau. Le garçon s'allonge à côté de lui. Deux corps sur l'eau, comme deux feuilles sur un lac. Il dérive vers la lumière du matin qui grimpe maintenant haut dans le ciel. Les minutes s'étirent encore. Le garçon parle, de tout, de rien, d'avant, de maintenant, de demain. Il lui raconte qu'il a appris à nager dans un fleuve, que sa mère disait toujours que l'eau lave tout sauf le mensonge. Il lui dit qu'un corps, c'est comme une barque. Ça coule si tu t'accroches trop à ce qui est mort. L'homme écoute. Ses bras frémissent dans l'eau. Ses jambes, toujours inertes, ne pèsent plus rien. À un moment, il croit même les sentir frémir. Mais il ne cherche pas à bouger. Il n'a plus besoin de prouver quoi que ce soit. Quand la fatigue les gagne, le garçon l'aide à rejoindre la margelle. Il reste là, accroché au rebord, haletant, trempé, vivant. L'homme rit, encore, et encore, comme un gosse sous la pluie. Il pleure peut-être. L'eau cache tout. « Tu vas rester ?» demande-t-il. Le garçon lève les yeux vers les grandes baies vitrées. « Je sais pas. Peut-être. Si t'as encore des restes à sauver. »« J'en ai plein. » Des tonnes. Le garçon sourit, frappe l'eau du plat de la main. Une gerbe de gouttes vole, éclabousse le marbre, le fauteuil vide. Alors, il se y sort de la piscine, maladroitement. L'homme, tremblant, pose ses bras sur les épaules du garçon, qui le porte à moitié. Il ne cherche même plus son fauteuil. Ils avancent, goutte après goutte, laissant une trace d'eau et de rire sur le sol trop propre. Peut-être qu'un jour, ses jambes reviendront. Peut-être pas. Mais ce matin-là, il marche. Pas sur ses jambes. Sur le reste.